وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل بدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Masih menyambung tentang sunat-sunat tayamum dan setengah daripadanya sunat tayamum melanjutkan gurrah, melanjutkan gurrah. Gurrah itu yakni menyapu yang lebih daripada qadar yang wajib daripada keliling mukanya. Bahasa kitanya gurrah itu melimpati batasan wajibnya sunat dua di dalam tayamum. Untuk menyapu muka dilabihi sunat. Dan sunat daripadanya juga melanjutkan tahdil, yakni menyapu yang lebih daripada qadar yang wajib pada dua tangannya, seperti disapunya ruas tangan yang di atas siku. Ruas itu bagian tangan yang di atas siku, seperti wudu, kayak wudu juga nah sunat. Di waktu menyapu di tangan lipat pada siku ya kan, sunat juga. Dan setengah daripadanya mendahulukan menyapu tangan kanan atas tangan kiri. Jadi yang berdahulu bila tangan itu sunat tangan kanan dulu, hanya tangan kiri. Bermula kaifiyat itu cara menyapu tangan kanan. Ini cara menyapu tangan kanan, bahwa dihantarkannya dihantarkan itu diandak akan sekalian perut jari tangan kiri, parut jari tangan kiri. Ini jari tangan kiri nih. Sekalian perut jari tangan kiri yang lain daripada ibu tangan. Ini kada termasuk. Sekalian perut jari tangan kiri yang lain daripada ibu jari. Jadi ibu jari kada termasuk. Di mana menandap atas sekalian belakang jari tangan kanan. Diandak di belakang jari tangan yang kanan, mulai sini nih. Dan bersamaan ujung jari tangan kiri telunjuk tangan kanan. Dan bersamaan ujung jari tangan kiri, ini ujung jari tangan kiri nih, ya kah? Bersamaan itu bahasa kita mempas lah, tangan telunjuk tangan kanan. Berarti ingin sini aja, kada ingin sini kada. Jadi ini jari tangan kiri diandap di bagian jari tangan kanan, tapi ingin ujung telunjuknya aja juga. Kayak ini sudah nih. Maka dilalukannya akan dia atas belakang tapak tangannya kanan, dilalukan sampai telapak tangan kanan. Jempolnya kada masuk lah. Ini. Maka apabila sampai ia kepada tulang pergelangannya, maka dirapatkannya sekalian ujung jarinya atas tepi hastanya. Bila sudah begini lah, bila sudah sampai sini, nah lingkup dikit gerak. Lingkup dikit sedikit ya. Mana tadi? Sekalian ujung jarinya atas tepi hastanya. Jadi ujung tangan ini ke tepi hastanya. Serta dilalukannya akan dia dilalukan hingga sampai kepada sikunya, Ya, belimpat sedikit lah ya, sampai kepada siku. Maka diedarkan itu apa? Diputar. Hidar itu kan diputar. Diputarkannya parut tapak kanannya, diputar lah. Nah tadi kan ujung jari aja nih. Nah, jempol tinggal sini dilekuk sedikit sampai ke sini. Habis itu diedarkan, diputarkan perut tapak tangannya kepada perut hasta.
perut telapak tangan kiri diputarkan kepada hastanya, hasta tangan kanan, maka dilalukannya akan dia atasnya, lalu akan naik, padahal ibu tangannya diangkatkannya. Ibu tangan kiri ada tegatok, seret pulang. Jadi ibu tangan kiri ini ada apa lagi nih? Nah, mana tadi? Padahal ibu tangannya diangkatnya, maka apabila sampai kepada tulang pergelangan, bila sudah sampai sini, maka dilalukannya perut ibu tangannya kiri, perut ibu tangan kiri dilalukan atas belakang ibu tangannya kanan, dilalukan di belakang ibu tangan. Nah itu dah. Jadi melawan. Putar. Nah itu tuh. Nah, ini. Nah. Ini diurai dulu nih. Bila sudah sampai ke perut ini, enggak sini aja ya kak. Ada sampai sini enggak ada. Bila sudah sampai apa nih pergelangan ditepuk ya kan, nah, seret sampai ke sini lebih sedikit ya kan, ini masih aman nih, putar jempolnya ke kanan nih. Bila sudah sampai pergelangan jempol sama jempol, nah itu tangan tuntung, sudah tangan kanan. Kemudian maka disapunya tangannya kirinya seperti kaifiat menyapu tangan kanan. Nah tangan kiri bintu juga sama ya. Itu pulang. Tuntung. Bila sudah tuntung, maka disapukannya perut tapak tangannya kanan serta sekalian perut jarinya kepada perut tapak tangannya kiri. Nah habis itu kayak lagi sudah tuntung, sapu lagi boleh. Nah sapu lagi ya. Nah, serta sekalian perut jarinya dan diselat-selatinya antara segala jari kedua tangannya. Nah habis itu sudah tuntung lah, sapu lagi ya. Sudah dah itu tayamumnya. Maka kaifiat ini, kaifiat yang terakhir itu bah itu, nah yang kayak ini nih, ya Pak, yang telapak tangan nih. Nah kaifiat yang ini bersalahan fuqaha pada sunnatnya. Ulama itu beda pendapat. Sunnat ada kata ini, ada ulama yang lain pada sunnat lagi kayak ini sudah, juga itu. Dan tiadanya maka tersebut di dalam Raudhah ini karangan Imam Nawawi juga nih, dan Majmu' sama karangan Imam Nawawi juga. Raudhah dan Majmu' itu karangan Imam Nawawi, bahwa kaifiat itu sunnat juga. Nah sunnat kayak itu ya, dan hanya saja tiada wajib menyapukannya salah suatu daripada dua tapak tangannya kepada yang kedua, karena bahwasanya fardu keduanya telah terbayar dengan memalukannya ya kan. Adapun telapak tangan, apabila pengen telapak tangan nih, telapak tangan nih kada salah lagi. Kenapa? Karena waktu menapak pemulaan nih ini sudah tersapu, jadi telapak tangan ini kada lagi guys namanya punya ya kan? Telapak tangan ini kada lagi guys namanya pun sudah berdahulu ya kan. Dari karena mana tadi? Nah, dengan memalukan keduanya ke tanah. Nah, waktu tersapu ke tanah itu sudah ada. Dan hanya saja harus menyapu dua hastanya dengan tanah yang pada dua tapak tangannya. Dari karena harus itu boleh lah. Nah, dan kenapa jadi tetap boleh? Maka kan debu di sini ini juga yang disapu akan ke tangan, sedangkan kan kayak ini waktu kita menapak tangan ya debu nang di tangan telapak tangan kita nih, ini kan tadi sebagai penyapu telapak tangan sudah, berarti debu sini kan dipakai gasan menyapu telapak tangan. Jadi jarang bapak kenapa jadi disapukan pulang karena ke lainnya ya kan? Ini disapukan ke lainnya. Nah jadi Rasidin itu boleh aja debu yang ada di tangan disapukan ke tangan juga, itu boleh aja. Kenapa jadi boleh ya kan?
karena ia belum bercerai, karena kada terpisah lagi, dan lagi karena hajat, karena perlu pulang kan al hajat tanzilu manzilata doror ya Pak. Karena tiada dapat menyapu hasta dengan tapak hasta itu jua, karena menyapu hasta ini kada kawa kan. Semalam ini guru waktu kita belajar masalah wudu ya guru lah, banyu yang bekas tangan kanan itu kawalah guru disapuan ke tangan kiri. Nah, jauh lah nih jaraknya sudah, atau nang bekas muha gugur ke tangan kada kawal lagi semalam. Nah ada pun ini kan ini tangan kiri nih disapuan ke tangan kanan, debunya kayak apa ya kan? Ini jakanya banyu nang membasuh tangan kanan, lelabihan di tangan kanan ini nang disapuan ke tangan kiri, ini jakanya banyu boleh lah. Nah kan udah nih, tapi salah nih guru jauh lo jaraknya nih. Nah kan, nah jadi anu debu bang ya apa nih? Nah jadi jar daja oh itu kada kawai itu perlu mapa bila nang debu nang di tangan juga nyapu sikul ya apa? Nah kan kada kawa tuh. Nah kayak itu ya kan itu hajat berarti ya kan? Karena kada kawa menyapu hasta dengan tapak hasta itu juga kada kawa menyapu sini. Kalau telapak tangan ini kan kada kawa pasti memakai telapak debu nang ada di tangan kiri gitu. Maka adalah ia seperti pindah air daripada setengah anggota kepada setengahnya yang berhampiran. Ingat masalah banyu. Masalah banyu itu kan apabila nang masih dekat saja semalam kada dianggap sama ya lah. Tapi kalau sudah jauh dianggap mustahil semalam. Banyu lebihan muha disapuan ke tangan kada kawa, mana jauh sudah di jaraknya ya kan. Kayak itu karena ini berhampiran aja pang, jadi kada apa-apa lawan hajat juga kayak penyapu hasta ya kan. Dan setengahnya pulang setengah sunat tayamum juga, dan setengah daripadanya mendahulukan menyapu yang terke atas daripada mukanya, atas yang terke bawah daripadanya. Jadi sunat mulai atas ini nyapunya seperti itu, jadi mulai atas juga ya kan. Mulai atas jiwa sunat kayak itu ya kan. Dan setengah daripadanya juga mengurangkan gubar debu ya kan. Sunat juga ketika kita batayamum itu bila debunya pina tebal benar di tangan, sunat dikurangi ya kayak nang di antara guru tuh ada nang kayak ini caranya lah guru lah, dan nang kayak ini ya kan. Ada mulai ini kan ada apa ya kan. Jadi itu angkat nih ada yang kayak ini supaya kurang debunya terserah aja. Ada nang bari gurulun melajari ada nang kayak ini. Nah ada juga nang kayak ini ya kan. Nah, itu tuh pokoknya yang ini dikurangi atau ditiup ya, bisa juga mengurangi debunya bisa. Sunat juga kayak itu ya kan. Jika adalah ia tebal tuh gini, bila tebal juga makanya jerulun semalam tuh ya kan yang bagus itu dasar sudah bahaya juga sudah, jadi kan dapat gurai-gurai lagi muha ya kan. Skincare-nya larang ayahnya ya kan. Nah, dengan ditiupnya atau barang sebagainya ditiup kah atau terserah ya, nah kayak itu kah atau kayak itu kah ya, atau ditiup kah asal supaya hilang debunya ini ya kan. Hingga tinggal daripadanya qadar hajat, sehingga yang tertinggal ini yang sedangnya aja lagi dah, yang sedangnya aja lagi. Kenapa? Karena mengikut fi'il Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sidin kayak itu ya kan. Nabi yang catat sini ada hadis anna Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam nafadha yadaihi, rawahu Bukhari. Nafadha nun fadot nafadha yadaihi, bahwasanya Rasulullah itu mengipikakan dua tangan Nabi ya kan. Ipikan Nabi debunya tuh hanya disapukan Nabi ke muka. Jadi sunat ya kan, pokoknya debunya itu sunat dikurangi. Kenapa jadi kayak itu pulang juga? Pertama karena mengumpati Nabi, yang kedua supaya tiada dijadi keji rupanya ya kan. Supaya tiada jadi keji rupanya ya, supaya muhantu kada rigetnya ya, daripada kebanyakan gubar ya.
kebanyakan debu kan ada bagus uang pada mukanya. Dan dari karena inilah, nah istimbat dari sini tiada disunatkan mengulang-ulangi menyapu. Nya kada sunat 3 kali menyapu, ada sekali aja sudah. Kenapa nang ada gini Nabi di kuku kurangi Nabi debunya ya lah. Ada senang dililit-lilit benar lah itu bisa. Dan disunatkan juga bahwa tiada disapunya gubar daripada anggotanya hingga selesai ia daripada sembahyang. Oh sunat ya itulah. Jadi sunat debunya tuh jangan dibuangi dari anggota tayamum sampai selesai daripada sembahyang. Nah, sunat kayak itu sangatnya lah. Sunat ya. Dan setengah daripada sunat tayamum juga mualat, artinya berturut-turut menyapu sekalian anggota tayamum sunat. Ya kan mualat berturut-turut. Mualat itu berturut-turut lah. Imbah tuntung muha tangan pulang. Kada lawas jaraknya, lah. Nah mualat itu bahasa kampungnya kada lawas jarak. Beda lawan tertib lah. Kalau tertib itu muha disambung tangan itu tertib. Kalau mualat itu tuntung muha jangan lawas tangan bulan. Nah, itu mualat namanya gitu lah. Mualat namanya itu. Sunat hukumnya mualat ya. Dengan mentakdirkan tanah itu seperti air wudu. Nah anggapannya kayak ini jakanya banyu tuh sampai kada karing. Nah itu tuh mentakdirkan tuh jakanya banyu sampai kada karing. Itu dengan mentakdirkan tuh dengan jakanya kita anggap debu yang ada di muhani banyu sampai kada karing. Sunat jangan sampai karing ya. Kada ada juga pengoda kitanya. Kada ada juga. Tapi kalau masalah bicara hukum, masalah boleh itu boleh kan semalam. Ya kan membasuh muha, tuntung membasuh muha, borokok dulu, makan dulu, nambah nih. Maka tuntung itu borokok pulang, nah hanya membasuh tangan kan sah aja semalam ya lah, masalah wudhu kan sah aja. Tapi kan satu belum tentu disuruh nggawi gitu tuh. Sah aja kalau bicara sah. Dan apa lagi tadi? Dan demikian lagi mualat antara tayamum dan antara sembahyang. Netuntung batayamum langsung aja juga pulang di bawah sembahyang sunat juga kayak itu ya. Inilah pada tayamum orang yang salim. Ini bila orang nang batayamumnya itu salim, orang yang salim itu orang yang kada kena silsil baul, kada kena apa namanya itu istihadah itu ya. Salim namanya itu. Orang buudu gini ya lah, buudu gini lah. Orang nang kena silsil baul itu tontong buudu wajib juga langsung dibawanya sembahyang kada boleh juga, kadang-kadang kada boleh juga. Adapun tayamum orang yang senantiasa berhadas dah, istihadah kah atau silsil baul kah, maka mualat padanya wajib. Nah mualat hukumnya wajib seperti wudhu, sudah semalam pada masalah wudhu. Dan setengah daripadanya menjarangkan, sekalian itu menjarangkan, dijarangkan tuh jangan rapat ya lah. Kada menjarang lawan api itu ada, atau menjaringkan kada juga itu menjarangkan, dijarangkan sekalian jari kedua tangannya tatkala memalukan dia ke tanah. Jadi waktu menapak tanah tangan ini dijarangkan ya, ya renggang ya bahasa Indonesia, renggang, direnggangkan waktu menyapu ke tanah. Kenapa? Karena bahwasanya yang demikian itu terlebih menggerakkan bagi gubar tanah. Karena bila renggang itu debunya tuh tangkap ya. Apabila kayak itu tuh tertutup modelnya, nah apabila kayak itu tuh nah tahambur benar debunya ya kan. Tatkala maka jadi mudahlah meratakan sekalian muka dengan tanah sekali palu. Maka jadi mudahlah meratakan sekalian muka dengan tanah sekali palu. Nah itu biar tulis la Allah sawab tanah, kita tuh tangan lah. Tangan nanti tulis di higanya la Allah sawab tanah. La Allah sawab pang tulis dulu ya kan, tanah atau la Allah sawab lah. Barangkali yang bujurnya gini. Barang la Allah sawab itu kalau bina yang bujurnya tanah. Nah itu di Suluh Sabilal itu situ cetakannya pakai tanah
tanah ada tangan ada, supaya mudah meratakan sekalian muha lawan tanah waktu sekali palu ya. Dan demikian lagi dua tangan, dan kayak itu juga memudahkan meratakan sekalian tanah kepada dua tangan gitu ya. Jadilah Allah soal tadi tanah gitu lah. Tangan itulah Allah soalnya tanah. Maka jadi mudahlah meratakan sekalian muka dengan tanah sekali palu ya kan. Terus sekali menjatuh itu cukup ya kan. Dan demikian lagi dua tangan gitu juga. Bahasa kita kan terbanyak debunya lah hambur ya kan. Hamburnya lah hambur terbanyak debunya nyaman menyapu muhal lawan tanahnya itu terbanyak sedikit ya lah. Dan setengah daripadanya menanggali kada meninggali kada, dan setengah daripadanya menanggali itu memacul, dan sunat juga menanggali cincinnya. Sunat memacul cincin pada palu yang pertama. Waktu catukan pertama ini sunat cincin itu dipacul kada wajib sunat ya kah. Kenapa? Karena kan catukan ini gesan muha ya kah, sunat aja dipacul ya kah. Kenapa? Supaya adalah menyapu muka itu dengan sekalian jari tangan, supaya menyapu muka itu lawan sekalian jari tangan ya kan. Debunya itu kan pas di tangan beratan gitu ya. Apabila ada cincin kan ada santai kan. Adapun pada palu yang kedua, adapun ketika kita mencatuk gasan tangan, palu kedua itu kan gasan tangan, nah ya kan, maka wajib menanggali cincin. Nah itu wajib cincin dipacul. Jadi bila anak bertayamum itu menyakawa kudu sabe cincin gitu, karena yang waktu tapakan pertama itu sunat berpacul. Kisan jambu muhapang. Tapi kalau tapakan yang kedua ini wajib dipacul. Kenapa ini kisan tangan Bang? Karena waktu kita napak kan ini sama dengan menyapung ini sudah. Bila bercincin karena sini kada masuk karena di sini ya kan. Supaya sampai gubar, sampai debu kepada tempatnya. Supaya debu tuh kalau masuk ke sini-sini ya kan. Kan nyaman ke sini-sini ya kan. Dan tiada memadai kada kawa mengisar-ngisarkan cincin. Mengisar-ngisarkan itu menggerak-gerakkan cincin ya kada kawa. Sangatlah sebuk no kayak itu nih sudah apa cincin ini digerak-gerakkan gitu ya karena cincinnya itu kada kawa kayak itu ya kan. Bersalahan dengan wudhu, beda lawan wudhu. Kalau wudhu kawa, kenapa? Karena bahwasanya tanah tiada sampai ia kepada barang yang di bawah cincin dengan mengisarkan dia. Bersalahan dengan air, tebu itu kada kayak air banyu ya kan. Tetapi wajib menanggali cincin itu hanya saja tatkala hendak menyapu jua. Nah wajib memacul cincin itu tatkala menyapu jua, tiada tatkala memindahkan tanah itu. Dan setengah daripadanya juga pulang daripada sunat tayamum ya kah, melalukan tangan atas anggota seperti menggosok pada wudhu. Nah sunat juga tangan ini dilalukan di anggota sunat. Dan setengah daripadanya bahwa tiada semalam kan pakai kain kau aja sebenarnya ya lah. Kau jangan pakai kain semalam. Nah, ya, tapi sunatnya lawan tangan juga digosok. Dan setengah daripadanya bahwa tiada berulang-ulang menyapu. Nah kadosa, non digusuk-gusuk akan benar kadosa. Karena bahwasanya yang dituntut pada tayamum itu mengurangkan gubar. Karena ketika tayamum itu yang disuruh akan itu adalah mengurangi debu. Dan setengah daripadanya pulang mengucap dua kalimat syahadat, kemudian daripadanya tayamum seperti wudhu. Bahasa kitanya berdoa bila tentang batayamum itu berdoa sama dengan doa wudhu. Sedikit lagi. Nah semuanya pulang kena nggak cerita Allah alam bisa masalah pembatal tayamum banyak ya. 2 lembar yang bertayamum mah. 2 lembar untuk tayamum semuanya haid dia pulang. Haid masalah nifas pulang kena kau dilincau-lincau lah kita lah. Minta maaf dulu kita nah. Sebulan 2 bulannya dulu kita membaca masalah haid. Sebenarnya wajib nih lah. Kesan bini dulu lah. Sebenarnya ini kewajiban karena ya kan. Ini kewajiban. 2 lembar lagi nanti kita 2 lembar lagi. Ada kan ini 2 3 lembar. Karena hanya masalah sembahyang ya. Bertahan dulu kita lah.
karena masalah sembahyang itu dulu wallahu alam bisawab. Sebiji lagi lah. Sampai aja tuh dulu aja belum sampai jual lagi ya kan bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Gimana sebenarnya? Wa qala sallallahu alaihi wasallam kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin fa illam tajidu fa bi kalimatin thayyibah. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, takuti olehmu akan neraka, takutan-takutan jangan Nabi lawan neraka, dan jikalau bersedekah sebelah buah tamar, meskipun dengan cara bersedekah dengan sepanggal buah kurma. Jadi jangan dianggap Hawaii, jangan dianggap Hawaii. Meskipun sepanggal aja kurma. Ya, sekalipun jadi peliharaan daripada api neraka. Sebelah buah kurma sekalipun, meskipun dengan sepanggal kurma, karena sepanggal kurma itu jadi peliharaan ya Kak, daripada api neraka. Karena sepanggal kurma itu ya Kak kawaja untuk menjagakan seseorang daripada api neraka. Maka jangan menghina oleh orang yang hendak bersedekah akan yang demikian itu dengan sebab sedikitnya. Nah, jangan dihinakan, jangan dihinakan meskipun sedikit ya kan, meskipun sedikitnya kan. Maka jika tiada didapat kamu, yakni akan barang yang hendak sedekah dengan dia, apabila kada kawajua nih dasar kada lalu sedikit pun kada lalu jua, maka dengan perkataan yang baik ya, kalau ucapan yang bagus barang. Artinya ketika kita itu ya kan, ketika hendak selamat dari negeri akhirat, amalannya satu bersedekah. Kada kawa banyak, sedikit barang. Apabila kada kawa jua, bila kada kawa jua nih, bersedekahnya lawan harta, lawan ucapan yang bagus-bagus barang. Ucapan yang bagus-bagus, ima mendoakan orang, ima memberi pendapat yang apa, memberi masukan yang bagus, itu hukum sedekah juga. Kada kau memberi duit, memberi doa barang, lawan doa barang, lawan doa barang. Atau dengan perbuatan yang atau lawan menolongi barang, maka yaitu sebab bagi kelepasan daripada neraka. Karena itu sebab kelepasan dari neraka. Kadakawa tadi kadakawa berbuat baik orang tuh dengan cara memberi material, lawan doa barang dia, lawan doa barang. Kata Azizi daripada Sayuti atau Suyuti, Imam nama imam adalah Imam Sayuti atau Suyuti barisnya. Sayuti atau Suyuti. Terbang Sayuti ya lah. Suyuti atau Sayuti ya kan. Bermula zikrullah itu afdal daripada sedekah, dan yaitu pula menolakkan bala ya kan. Kalimat thayyibah itu kalimat yang bagus, termasuk aja zikrullah juga, termasuk aja ya kan. Dan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sedekah olehmu atas diri kamu dan atas yang mati daripada kamu. Berbuat baik lawan diri atau lawan orang yang sudah mati ya kan. Mana penting nih gurai, namanya kawa gurai di antara nih ya, sama-sama kita diingatkan lah, yuk sama-sama nih nah, bila nangancak-ancak membaca doa arwah nih guru, punya kawa gurai jangan tertinggal, khususan ila arwahi man la zaira wa la zakira lahum. Nang hafal-hafal doa arwah nih ya kan, hafal doa arwah munya kawa jangan tertinggal, khususan ila arwahi man la zaira wa la zakira lahum. Bila kada bubuhan kita gure siapa lagi nang mengganang bubuhannya siapa lagi, khusus ya Allah jua gasan orang-orang nang kadada lagi nang tukang kirimi dan kadada lagi nang tukang ziarahi, sampai akan jual pahalanya juga.
Penting nih gurai, ingatakan pada sama-sama kita diingatan. Jadi lele bilang baca doa arwah, buati akan itu, buati khususun ila arwahi man la zaira wa la zakira. Nya julakai bila ada kita nang mengatakan siapa lagi guru? Bubuhan itu tuh siapa lagi? Bila ada kita nang tukang kikirimi bubuhan sidin itu siapa lagi? Nang harap sidin itu siapa lagi? Siapa lagi? Kasihan buat sidin, maka mal maitu fil qabri illa qal gorikil mugawwas gitu lah. Tidak ada mayit di dalam kubur kecuali laksana orang nang lamas di batang banyu nak minta tolong. Kayak itu bang, orang dalam kubur tuh kayak itu orang nang kada bisa bokonyong lamas kayak apa inya, kayak itu bang orang masuk dalam kubur artinya maharap benar, kiriman tuh maharap benar. Makanya nang bujurnya orang arwah kah mahaul kah, ingatakan itu kada mesti harus pas tanggal tuh, kada mesti harus pas bulan tuh, kada mesti ya kan? Bulan ini belum sampai bang lagi haul bulan Rajab kena misal belum lagi seorang bulan duli jaga nama haul jar seorang nerima kumpulan dua tulisakan nah ada apa kan aja bulan duli jaga nama arwahnya bulan ini biar aja presiden lamas dulu ya kan. Ada apa jadi misalkan baluman jua kampulo seorang ada apakah kegiatan apakah di rumah kada apa berkirim gasan arwah si anu kada apa belum masuk lagi buruai anunya jar bulan dulu deh kena kada apa-apa ya kada apa-apa. Ini ada juga bilang kayak anu jar anu bolehlah guru digabung jar artinya ya kan gurunya kayak orang kampung guru bolehlah digabung guru jar haul pertama nih bolehlah digabung lawan yang lain jadi jar belum masuk kubur tuh mayit sudah digabung tukang doanya jadi doanya sudah belum masuk kubur lagi guru mayitnya belum masuk kubur lagi isi doanya itu sudah digabung-gabung sih dah. Kenapa doanya? Allahumma khusus kepada bubuhan nabi-nabi, rasul-rasul, bubuhan wali-wali, orang-orang muslimun muslimat sudah digabung si dinda. Belum masuk kubur lagi mayitnya hari pertama kena turun tanah hari pertama digabung si din pulang, kedua digabung sampai ke tujuh masa mahal kada bully benar ada apa ya ada apa lawan tadi ngatakan tadi gue kawa sama-sama kita diingatan jangan sampai kedingat mahadiyahi orang-orang yang kada ada lagi tong arwah itu nak kesian sidin kesian waktu jakanya sidin hidup bahari bisa amal jariah bila kada datang siapa lagi bila kada kita siapa lagi maka guru pesan Nabi apa guru ar-rahimun yarhamuhumur rahman orang nang penyayang lawan makhluk Tuhan hidup di dunia itu yarhamuhumur rahman mereka itu adalah orang yang disayangi Tuhan bahasa kitanya bahasa halusnya gure amalan wali gure orang yang mengganang makhluk Tuhan waktu inya hidup di dunia itu amalan orang jadi wali amalan kekasih Tuhan pasan Nabi irhamu mamfil ardi sayangi ya Nabi makhluk Tuhan yang ada di bumi ini sayangi yarham kum ya kah itu barisnya dua lah ya kah bisa yarhamkum jawabul amar bisa jua yarhamukum ya kenapa jadi yarhamu berarti jumlatun doa iya tuh jumlah doa iya berarti nih jumlah doa Nabi sedangkan doa Nabi kita yakin pasti kabul ya kah jadi yarhamkum atau yarhamukum bisa sayangilah aja Nabi makhluk Tuhan yang ada di bumi kena makhluk Tuhan yang ada di langit sayang juga kena lawan Tuhan ini barangnya gurai di kalimatin thayyibah barang gurai sayang nah mendoakan barang sayang makanya guru keingatan gurai pesan arwah guru tuh kayaknya guru memasani yo jasidin belajar gurai belajar mengurusakan masalah orang di hadapan Tuhan tuh belajar jangan kajal seorang aja gurai jangan belajar ketika berdoa itu jangan asik seorang aja mendoakan seorang anak bini keluarga itu jangan ingat tetangga jiran kawan yang terpulipit itu tahu aja tapi kada diganang-ganang jangan belajar aja guru belajar mau urusakan orang tuh belajar ya ketika tengah malam gitu ya Allah ulun bisi kawan Tuhan
namanya Ijul, kan ada jual Ijul sini lah. Ini misal aja gue. Ya Allah, kawan lu Ijul dengan Tuhan, mudah-mudahan dengan pian berhidayah Tuhan, mau mana di kampung Tuhan ini nyapang tukang haru tahu hilang dinya Ijul Tuhan, mudahan Tuhan pian beri petunjuk lawan Ijul itu Tuhan, mudahan Tuhan bila kada pian beri petunjuk habis ya gak tahu umpat-umpat hilang. Tak belajar itu gue belajar mau urusan orang belajar. Ada belajar mau urusan orang itu amalan. Yo guru apa saya sama ujar saya sama apa sidin jujur lah wasiat sesama sidin yang mau ulah pangkat kuning naik terusnya di hadapan Tuhan bukan lantaran aku beribadat malam kada nang ulah pangkat kuning naik terus di hadapan Tuhan karena aku tuntung bersubuh kada mikirakan dunia dulu nang aku pikirakan supaya umat Nabi Muhammad ini selamat dulu dengan cara Allah maghfirli li ummati sayyidina Allah marham umat kayak itu dulu tuntung bersubuh ya kah. Dan sidin jujur pulang menambahi kata kasihnya apa? Barang siapa menuruti gawian aku bila tuntung sembahyang subuh jangan mikirkan urusan seorang dulu, pikirkan urusan umat Nabi Muhammad dulu. Barang siapa mengamalkan kayak itu maka kena di akhirat dikumpulkan Tuhan makamnya sama martabat bubuhan wali utuh. Belajar kita yuk sama-sama nak ketika tengah malam nah melihat kawan ya Allah kawan ulun tuna Tuhan yang mudahan dinyapian beri hidayah dan hatinya terbuka Tuhan itu ya kan ini contoh aja tadi lah contoh kada tahu kayak itu kayak itu belajar kita disuruh guru ingat berpesan guru belajar aja sidin ingat guru saya bila kada sidin Ali sidin Umar lah sidin pernah berdoa Allahumma ghfirli ya Allah ampuni ulun Rasulullah tiga nih jadi Nabi itu menggawil buat bang kami buat bang kami jangan asik seorang aja jangan yuk belajar kita ini akhlak bubuhan wali itu kayak itu akhlak bubuhan wali itu kenapa mikirkan orang ya setidaknya kada kau memberi duit mendoakan barang tengah malam nah ya Allah mudahan ini selamat mudahan Tuhan kakawanan ulun selamat jusian makanya penting gurai bila kita nih bisi kawan yang mana kawan itu orangnya ketujuh nang kayak itu gurai penting kita batu-batu ya, jangan tapi dibunjuk-bunjuk karena kada melihat sidin kada ingat kena ya kan apabila nang rancak melihat ketika sembahyang itu bila rancak melihat taganang waktu berdoa na ya Allah kaganangan patuh bang ingat loh nih kesaruh guru-guru seorang bebinian belang ke rumah wali ya kan waktu hendak bulik meninggal ke sapu tangan ditinggal sapu tangan nih ditinggal jadi wali tadi ya kan imba binian tuh bulik nah pun aluh tadi nah ditinggal nah dia ndak kayak ini karena bila lewat pun aluh semalam nih ditinggal pun aluh semalam nih keganangan jadinya nih jadi waktu berdoa ini bubuhan wali itu kada kayak kita bang ada kita nih berdoa pilih-pilih ya kan si anu tuh boleh runtuh dan doa baik dulu nyuk ayam yang dicuntannya lebih baik mau boleh doakan ini itu bubuhan kita ada bubuhan orang wali itu kada pilih kasih malah itu nang bahimat munyajar guru kayaknya bubuhan ahli maksiat tuh nah bila kata bubuhan kita nang memintakan ampun awalnya siapa lagi inya kada ngerti inya tahu maksiat aja lonton bila kada bubuhan kita nang mendoakan bubuhannya itu siapa lagi kita mendoakan tuh kadang mendoakan kita bagus kan bang nang kita harap tuh satu ketika kita mendoakan umatnya Nabi Muhammad nang himong tuh Nabi Muhammad satu dulu ya kan Rasulullah tuh kada ketujuh apa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum Rasulullah tuh sedih banget bila umat Nabi itu celaka sedih banget Nabi. Jadi ketika kita mendoakan umat Nabi Muhammad ya kan yang ahli maksiat nih itu menghimpungi hati Nabi. Kita kadang kau memberi syafaat mendoakan barang ya Allah mudahan kayak itu akhlak bubuhan wali itu kan akhlak bubuhan wali itu kayak itu mudahan kita kawai dan kau belajar aja guru belajar sih jangan mau urus diri seorang aja di hadapan Tuhan belajar mau urus kakawanan guru belajar nang patu-patu dulu ya
Ya Allah, siangatuna Tuhan yang membantu bana di majelis dan mudahan pian sugihakannya Tuhan, mudahan sugihakan mendadak jangan dua bang Tuhan ya sugi mendadak hanya mau pabrik pabrik hanya mendadak enggak makanya kumul qaumul ladzi la yashqa jadi semua orang nang semajlis orang nang patuh lawan bubun orang-orang kayak itu tuh kada mau rugi. Kenapa? Biar maksiat tuh bubun sintung ganang ada kita nih kada ketika inya maksiat nyumpahnya kita umpat ndokan kita kada umpat nyumpahnya makanya rancak gure ulun menyambat jerulun bubuhan ahli maksiat itu nang tukang caci maki itu menyerabut banyak bener orangnya nang mendoakan itu nang kadadaan lagi orangnya mendoakan itu nang kadadaan lagi orangnya kadadaan lagi. Oh masalah inya maksiat lawan itu urusan inya tapi ada kita lawan orang ahli maksiat mendoakan ada kita ya ada kita ya kada kawan bari kada kau bawa pada tu pangubi kalimatin thayyibah barang ya kan? Termasuk kalimatin thayyibah lah gerala mendoakan itu termasuk kalimatin thayyibah. Dan jikalau dengan sekali minum air sekalipun memberi orang itu meskipun dengan seteguk banyukan lagi kita belajar guru adalah semalam kita mengambil sanad lawan guru sanad menjamu orang lawan banyu putih dan kurma dan kita bisa sanad itu sanad bila kita sanad kita besaruan nih lah sanad kita bekiawan orang banyak kita julungi makanan kesembuhannya kita bisi sanadnya kadanya nang bid'ah bangun besaruan itu ya kak sanadnya kita ada bisi ya kak bil aswidain ya kalau sanadnya ya kak memberi makan orang lawan kurma dan banyu putih ada sanadnya kita bisinya karena lawan banyu barang minum kah hanya terkadang orang-orang punya pasan. Nah Allah Habib Salmin lah, ujar Habib Salmin ya kan, punya orang tuh jadi jauh, belang ke rumah kita juga jauh, belang ke rumah kita, punya kau jangan bulik dulu bila kada makan, bila jauh bang lah, bila jauh, yang tetangga aja juga ya kan, bikin rancak badan itu minum-minum aja ya kan, pada Habib Salmin. Habib Salmin, bila jauh sini tamu gue datang ke rumah kita, itu punya kau jangan bulik, mau kada makan dulu. Beri makannya kita karena orang baru itu bermasak banyak orangnya kan banyak badan tapi di panci itu bernasi terus kenapa kalau pina ada nang hendak makan siap orang baru ada kita nih ada bila ada tamu anyar yang jarang banyak sampai bulik tamunya kadang kurang lagi bajunya Allah itu pengluputnya kita ya kan ya Allah ya Rasulullah. Maka jika tiada kuasa kamu atas demikian itu bila kada kewajiban nih ya kan maka dengan satu ayat daripada kitabullah taala bila kada kewajiban melajari barang kada kau menyamaninya lawan menganyanginya bebebarilanya melajari barang satu ayat daripada kitabullah maka jika tiada mengetahui kamu akan suatu daripada Quran jangankan belajar seorang yang kada bujur juga bacaan nih ya kan jangan ngajar hari itu ya kan ulunnya bisa ada kurang belajar nggak ada yakin lawan seorang ya kan maka doa olehmu bagi mereka itu dengan mengampuni dan rahmat itu berpindahkan doa barang mintakan doa barang ini biar sedikit catat sedikitnya kan catat sedikit nah qala Ma'ruf al-Qarhi qala Ma'ruf al-Qarhi man qala Allahumma arham ummata Muhammadin man qala Allahumma arham ummata Muhammadin Allahumma aslih ahwala ummati Muhammadin Allahumma farrij an ummati Muhammadin an ummati Muhammad kulla yaumin salasa marratin
katabahullahu minal abdal, katabahullahu minal abdal. Barang siapa ujar Syekh Mahfud Al-Karhi, barang siapa ketujuh mengamalkan doa Allahumma rahmu ummata Muhammad, Allahumma aslih ahwala ummati Muhammad, Allahumma farrij an ummati Muhammad. Itu doanya. Ya Allah sayangi umat Nabi Muhammad, ya Allah mudahan gawin umat Nabi Muhammad nih Tuhan yang bagus, mudahan Tuhan anu kesempitan umat Nabi Muhammad nih pian luasakan, dan umat Nabi Muhammad jangan ada yang tapi jel urusannya. Berdoa kayak nih berapa kali? 3 kali saban hari berdoa itu. Kata bahullah minal abdal, dicatat Tuhan termasuk wali abdal. Jadi pahamannya lagi bubuhan wali abdal itu kalau gawinnya itu apa? Budala ummati. Kata hadis Nabi lah, wali abdal umatku tuh jadi Nabi itu jadi diangkat Tuhan jadi wali laisa bikasratis shalah wasiyam, bukan lantaran banyak sembahyang dan puasa. Wali abdal itu jadi dijadikan Tuhan wali abdal itu bukan lantaran orangnya beribadat kada, tapi li syafaqati qulubihim, karena bubuhan wali abdal itu orangnya penyayangan penyayangan. Makanya dia jangan dihawai, dan jangan dihawai ya kan. Orang ayo kita tamatan aja beratan, apalagi yang tua-tua kita bahari tamat aja belajar kitab Hidayatus Salikin, kita kurang bahari lah di ujung kitab Hidayatus Salikin itu ada hadis yang memadahkan hadis daripada Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal itu kan sahibu sir Nabi ya lah, anu sahabat nang kancak berduaan lawan Nabi. Di situ ada hadisnya nang memadahkan amal ibadat seseorang itu ya kan, itu akan dibawa ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam sampai ketujuh. Nah itu langit ketujuh tuh malaikat nang tukang jaganya tuh ada malaikat nang mengurus masalah kasih sayang. Apabila datang amal ibadat seorang hamba, mulai awal datang nih ibadatnya nih orangnya bertahajud, sembahyang duha, Al-Quran, bahaji, umrah ibadatnya nih ya kan, ibadatnya. Tetapi pernah ada hari itu gue menyepak kucing ini hendak makan iwak, ini hendak makan aja dulu kayak hendak makan balong lagi 3 meter tergipai dah itu hendak makan. Bila saat makan para hendak makan 3 meter tergipai itu, ketika sampai ke langit ke-7, sampai ke langit ke-7 ujar malaikat langit ke-7, bulikakan kada dihargai Tuhan inya karena inya menyakiti makhluk Tuhan. Itu bukan kita bisa diselikin kucing aja itu ya, kada kucing pang di situ istilahnya kan itu anu kasih sayang ya. Bila orangnya kada penyayangan makhluk Tuhan ada diterima amal ibadah. Makanya bubuhan wali abdal itu orangnya penyayangan. Di antara penyayangan apa? Yuk belajar kita sama-sama guru, kita sama-sama yuk sama-sama. Di antaranya tadi bila ingatakan bila ma'arwah, nah jangan tertinggal khususan bila arwah man la zaira wa la zakirullah. Arwah guru sungai jingaji guru bila berdua gitu juga ada bisa guru sidin bahari ada juga untuk yang itu di sidin bila kada kita nang mikirakan bubuhannya siapa lagi mikirakan kasihannya ya. Kita ini diarwahi orang lain bila kita jadi kai, bila jadi kuitan diarwahi apa? Atau jadi kai masih diarwahi, jadi dato bapalih ma'arwahi iyang parah ada yang marwah lagi. Bila kada banyak bisa amal jariah itu kan belum tentu juga. Nah jadi kita nang hidup ya belajar kita mikirkan. Bila orang nih waktu hidupnya rancak memikirkan bubuhan ahli barzah, ketika inya meninggal karena bubuhan jadi ahli barzah, orang yang ada di dunia ini memikirkan dulu nih balas kasih siapa tadi ngetulungan amalan guru ayah sukri apa kita nyawa abuya ya kan ayah abuya betul nih abuya ya kan amalan abuya itu nah di antara amalan sidin guru abuya itu sidin pernah mahadiyahi setiap kawan yang sakalas lawan sidin nih ya kan. Bila kada sahatam sehijib lah adalah ya kawan sekalas dia kayak pakada telur lawan sidin ilmunya
Kawan dia kalah sebenarnya kada apa-apa mah dia kawan masih hidup lah. Kada apa-apa udah semati kapun udah aja. Kada apa-apa. Dah pula guru. Dah apa kita mati ai patih habisan kawan tuh kada apa-apa. Ya kan? Kadang yang memadakannya mati kok. Tapi jangan juga belak-belakan, belum ada pada lampion aja kau kena gaya nanti ya kan. Jadi kayak itu kita sama-sama bahala kayak itu nah yuk sama-sama yuk jangan merasa salah, apalagi merasa bubungulan doakan orang seorang aja itu kada terdoakan itu salah guru ai. Inya kayak ini bila kita berdoa gasan kita itu kabulnya itu karena kita nang berdoa awam nih. Tapi bila kita mendoakan orang, yalah, maka malaikat mendoakan lawan kita kayak nih. Doa malaikat ada harapan kabul. Ya kan? Jadi kayak itu tekniknya, ya kan? Bila kita magin doakan orang, malaikat mendoakan ikam kayak tujuh aja malaikat ikam kayak tujuh aja ikam dapat dua gitu. Belajar ya kita tunggal di kita belajar sama-sama kita yuk ganang apalagi nang orang-orang nang maksiat yuk bila kada hubungan kita nang mengganangkan siapanya kesian inya kada baju sumbayangan inya kada bobo puasaan istighfar aja bisa kada baca bila kada kita nang mengganang lawannya siapa lagi ya kan? Maka bahwasanya Allah Ta'ala menjanji akan kamu dengan diperkenankan dia seperti yang tersebut di dalam Riyadhus Shalihin. Dan sabda Nabi Muhammad SAW memuji Rasulullah, jangan kamu menghinakan daripada berbuat baik akan suatu kebaikan itu Nabi jangan dihinakan sekecil apapun kebaikan yang dihinakan dan jikalau sedikit sekalipun meskipun dikit dan jadikan olehmu akan dia pada awal hari nilai munya kawa awal-awal hari pemulaan pagi-pagi itu ya kan jadikan amal baik maka bahwasanya bala itu tiada melangkah ia akan sedekah karena bala itu kan mau melimpati sedekah artinya apa dan itu mata gigi kita ya kan mata gigi akan sedekah seperti barang yang datang daripada hadis dan maknanya bahwasanya sedekah itu adalah ia mendinding antara kamu dan antara bala maka apabila berhenti orang minta atasmu bila ada orang minta lawan kita maka jangan kamu tolakkan dia dengan jahat bila ada orang datang lawan kita bapak pinta jangan ditolak dengan jahat jangan dan jikalau dengan sedikit sekalipun bila ada bari meskipun dikit ya kan hati ditolak dengan jatuh jangan sampai parainya ya kan asal ada judulnya asal ada ya kan jika sedikit sekalipun engkau beri juga maka jika tiada engkau perbuat kada kewajiban nih atau tiada puasa takuti olehmu daripada bahwa engkau jergah akan dia jergah tuh gergata apa mamai ya jergah tuh sarki jangan jergah jim jergah apabila kada kewajiban memberi jangan ini pegalangan gondol aja ya kan bawa pinta-pinta jangan memberi sudah kada mamai iya ya kan jangan atau engkau maki akan dia atau dimamai jangan dan palingkan olehmu akan dia dengan lambat bila kada kewajiban minta maaf dulu rela lagi guru begini sih berlalu saya rela padahal kada salah sih rela ya dan manis mukanya senyum ya kan maka bahwasanya seseorang tuh terkadang ia jergah akan dia orang tuh bamamai lawan orang yang minta-minta jikalau diberi akan dia meskipun dijulunginya juga setengah hartanya umpamanya separuh dijulunginya duitnya banyak banget nih ya kan tapi sambil bamamai adalah demikian jergah itu bamamai lawan orang yang minta-minta itu terlebih berat dosanya daripada pahala sedekah itu itu nih ya kan kuno aja pegerangan berminta nah memberi itu lawan dosa pemamai kegonal dosa pemamai dan tiada sama pahala barang yang engkau beri itu akan dosa demikian jergahnya ada sama dan jangan engkau ini sedikit terakhir dan jangan engkau tolak akan permulaan orang minta nyatakan
bila awal-awal pagi ada orang nang bapak pepinta munya kawat jangan ditolak. Amalannya nih, amalannya dilapa. Amalannya bila pagi guru awal-awal orang nang bapak pinta apalagi jar matahari belum naik, ada orang nang minta-minta lawan kita, matahari belum naik lagi, ada orang minta-minta lawan kita, itu jangan ditolak, jangan ditolak, jangan ditolak ya. Dan takuti olehmu daripada demikian itu, jangan sampai lalu-lalu ditolak. Maka bahwasanya terkadang datang akan kamu orang yang bukan manusia. Terkadang yang datang itu tuh lain manusia, malaikat kah, dan hanya jin, bisa jin kah, sejuanya anak melihat ya kan. Hendaklah melihat ia betapa kamu berbuat pada barang yang diberi Allah Ta'ala daripada nikmatnya atas kamu. Nyandak melihat pemurah kadang. Jadi munyakawa tuh bila pagi tuh matahari belum naik ada orang minta-minta ya kan. Munyakawa jangan kada dibari, jangan kada dibari, jangan terpaling payu dia belum artinya baru datang lah sudah minta-minta nih. Itu salah. Antara kita mau jualan nih payu dia belum marah apa kita bintang ini artinya nah salah munyakawa bari. Kenapa nang datangnya kita kada tahu, belum tentu patuh ulung gure lawannya jar punya malaikat bisa aja menyerupa, jin itu bisa aja menyerupa. Nyendak melihat kayak orangnya pemurah kada. Apabila pemurah yang aja itu bagus itu karena kan banyak baliknya pemurah. Nah itu amalannya. Jadi munyakawa bila songsong apalagi jar guru itu waktu matahari belum naik gure. Bila matahari belum naik ada orang mang bepepinta lawan kita, jangan kada dibari. Matahari belum naik itu songsong banget lah. Belum bisa guru jam 2 guru, jam 2 limpat barak jam 3 ya datang orang minta guru. Tapi ya, alhamdulillah pernah juga sudah belajar ya kan. Jadi bagus itu, apalagi matahari belum naik ada orang minta tulungi karena nang datang itu bisa ada manusia. Jangan jadi takut apa mengatakan filtrum besusungayan katanya malaikat macan gitu dulu wabah alam bisawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah dan berkat guru-guru kita berada, dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita dan dosa jiran dan tetangga kita. Dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang yang kita yakin yang hadirin adalah orang-orang yang ikhlas menuntut ilmu, dan Allah Subhanahu wa taala berkat bubuhan sidin Allah mengampuni dosa kita, dosa orang tua kita, dosa jiran tetangga kita. Dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan bubuhan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita juga kena di akhirat bersama bubuhan sidin dan bersama Rasulullah dan ahli baitnya Rasulullah. Amin amin ya rabbal alamin. Alaman wa bihi syai'un. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.